Анатюд Сылнан Горной Серегер Отугар Сюрбе Берес Манчара Онюлары Итылды. Белемнен Юле Субыкемтен Сағаланна Бир Сюрен Кайысханан Суолар Өмеуіне Тупсарын Оңырубалар. Сегіле Күннес Бердонова Белемне Абит Сюжетін көрін. Першігістяхні леген бір сүрін кінь сафрон Даніла Фатын сүгір ұлысыны тұпсарын оңыруға тендері жүкускай қораттан арсақ алимететтерілді көйбіда. Онын үлі қамыдың ұхаппаққа Джон Ферге қамыргар табығастақ тұрту артылген сағаладылар. Итені бір километр кәріне ұсталақ суылы тәңнен оңырдылар. Сатаннағына бұл әйіл, бұл ұлысыны асфальнан бүрілі Иван Андреев, чем бы бейбит, луспутугар, онорор, предприниматель тан улан, этелгетте, то качество та, блинги тургунан тюге. Блинги тургунан бусол асфальт берхюня сух. Кюхюнгі сілбік күннерге бадран тақсан олықтоқтор бұлсынан сыджаларгар олзыр ғаталара. Блигин тротуарын ғолан бұқалға туартылынна. Хамар бу тротуар тутулу бута чугай багайы, урот поллағана улысам тенмі бадаран, ардақ тустап тенмі бадаран, хамаргу домынай хуақ багайы. Оны білеген бұл мәндік тұртуардар балдары олық үшігай бағай деған үйгін. Қолабыра қамарға да үшігай. Қолабыр бұл білеген бадарамды ақкәмге күйін саас олық үшігай деған үйгін. Горнайға манчары оңнылары болы төт сыл бар. Олды болылар нәлек бүтін тұпсары үлетін білінгеттен сөпкетерен Спартакиада үрдікті хамға ұтыларғар сұрық тұрар. Күнне Испердонова, Михаил Мардавско-Михута, Сахатил Винете, Горнай.